Паттӑрсем манӑҫмаҫҫӗ. Совет ҫарӗсене Афганистанран илсе тухнӑранпа кӑҫал 33 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май пӗтӗм Раҫҫейӗпе вӑл шутра пирӗн республикӑра та кашни хулапа районта Афганистан вӑрҫине хутшӑннӑ ентешсемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи Тури Туҫа вӑтам шкулӗнче вӗренекенсем те паттӑрсемпе курнӑҫрӗҫ. 1979 ҫулхи раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа 1989 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗччен тӑсӑлнӑ Афган вӑрҫи. Вунӑ ҫул пынӑ хаяр вӑрҫа пирӗн республикӑран ҫара кайнӑ 6 пине яхӑн салтак хутшӑннӑ. Шел пулин те, 100 ытла ентеш каялла таврӑнайман. Сусӑрланса килнисем те сахал мар пулнӑ. Сергей Раськин, Алевтин Мулюков, Анатолий Быков, Михаил Харитонов яш-кӗрӗмшӗн тӗслӗх. Нимрен хӑрамасӑр туллӑ-сӑртлӑ Афган ҫӗрӗнче вӗсем хӑрушӑ тӑшмана хирӗҫ тӑнӑ. Тури Туҫари вӑтам шкулта вӗсем яланах кӗтнӗ хӑнасем. Афганистан иртсе кайнӑ ҫулсем пурте асра юлнӑ вӗсем. Салтакра Афганистанра чухне питӗ ҫирӗплӗх, туслӑх ҫавӑнта нумай пире пӗр-пӗрне туйӑмлӑ пулчӗ. Пӗр-пӗрне пулӑшни йывӑр вӑхӑтра. Эп специалист бронетранспортерпа ҫӳренипе май БТРсем пирӗн ҫул ҫинче ҫӗмӗрлесси нумай пулкалатчӗ. Ҫав вӑхӑтра ачасем пӗр-пӗрне пӑрахман, пӗр-пӗрне пулӑшнӑ, ремонт тума. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫамрӑксем пулнӑ, аслӑрах салтаксем пире вӗрентме тӑрӑшнӑ. Кайран те служить тунӑ май эпир опыт набирать туса ҫамрӑксене вӗрентме тӑрӑшнӑ. Унта эпир служить тунӑ вӑхӑтра вӑкӑрсемпе сухалатчӗҫ, вӑкӑрсемпе тырӑ ҫапатчӗҫ. Вот ҫавсем питӗ вӗсене интереслӗ пулмалла. Хӗсметре паллашнӑ, кайран инҫетри Афган ҫӗрӗнче пӗрле салтак пӑтти ҫинӗ юлташӗсене Сергей Раськин ниепле те манаймастӑп тет. Вӗсемпе халӗ те тачӑ ҫыхӑнура. Пӗр-пӗрин ҫинчен тӗрлӗ социаллӑ сетьре ҫырса пӗлсе тӑраҫҫӗ. Хальхи ҫамрӑксене тӑнӑҫлӑх сунатпӑр теҫҫӗ аслисем. Вӑрҫӑ вӗсен чӗринче тарӑн йӗр хӑварнине пытармаҫҫӗ паттӑрсем. Ҫак тӗлпулу мана питӗ килӗшрӗ. Мӗншӗн тесен вӑл ачасене паттӑр пулма, хастар пулма вӗрентет. Кашни ҫын хӑйӗн ҫӗршывне сыхласшӑн. Эп те ӳссен шухӑшсем пур салтака кайма. Мана салтаксен туслӑхӗ питӗ килӗшрӗ. Пирӗн вӗсенчен тӗслӗх илмелле. Вӗсем пекех туслӑ. Ҫапӑҫура ҫавӑн пекех ҫирӗп пулмалла, нихӑҫан та парӑнмалла мар.